So, rhan o'n leng ydw I o cwmni bodoli, fi sy'n creu y fframau yma. Fi wedi bod yn rhedeg y busnes ers dros blwyddyn nawr, rai flwyddyn yn yr Eisteddfod. Top tip busnes fi bydde defnyddio social media. Rwy'n trial roi rhywbeth ar Facebook o leia bob dydd. Mae fe'n helpu cadw mewn cysylltiad gyda cwsmeriaid a hefyd dangos y cynnyrch newydd sydd gyda ni.